Sidaamu qoqqowo ikki kawa dagoomunnita latishshu hasatto wonshate qoqqowu mootimma handaara hala'lado loossa loossanni keeshshitinota qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamo egensiisi. 105 miiliyoone birra fulo assite mootimma minsiissinoha Wondo Gennetete umi dirimi hospitaale qoqqowu pirezidaantichi maassiisino. Waayi Saalu qixxeessino odoo Indiriyaas Beqqelehu shiqishanno. Hospitaale 300 kumi aleenni ikkanno mannira owaante uyitanno yine mixo amandoonniha ikkanna 195 ogeeyyenni looso hanafisiinsoonni. Maassote amanyooti aana federaalete, qoqqowunna deerru deerrunkunni afantanno mootimmate loosu sooreeyyenna gobbate geerri leeltino. Hospitaale maassi're faajjetenni faninohu qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu, soorrote mootimma gobba massaggunna Sidaamu qoqqowo ikki 3 diri kawa jawa latishshunna lophote loossa loosantino yiino. Jireenyu dayihu ontunna shoolu diri, Sidaamu qoqqowo ikkihu 3 diri callu kuyi ka'a shoole onte diro lexxinummoro yinanni gede illete leellawo latishshu gumi leellino yannaati. Kuni latishshu gumi dayinohu dagate heeshsho soorra hasidhawo jawaatanna murattino mootimma noo daafiraati. Albaanna badhee higa badotena asse kayi gudisiisanni haarona nafsiisanni harancho yanna giddo illete leellino lopho abbaano daafira kunni ka'a gobba galle dagate heeshsho dagate ledo honse galle faffiyosetanna bushshiyoseta anfe hakkuyi gariiti gashshinayihu yitaatano mixo amandoya ikkeyo daafira xaage ha'naa dangoomoteeno dayino gumi diajiyo. Aancheno fayyimmate owaante handaari ragaanni qoqqowu lowo geeshsha kaayyaataamo ikkasi xawise, Wondo Gennetete umi dirimi hospitaale minante looso hanafaseno soorrote biso ikkase coyi'rino. Sidaami giddo 15 kunni deerri hospitaale, 9 mereerima kawiishi mare naggiteoti jeneraal hospitaale nayti, mite riferaale noonke, lemiina mittete xaphoomu xeeline hee'noommohu. Tenne hospitaalubba giddo 8 honse hospitaale giddo calla anfayi maashinanna massaarubba kowiicho settikkiti kowiichita ikkite leeltiyotaati laoommohu. Ledoteno pirezidaantichu baalunkura balaxote bayicho uyinannihu keerenna ga'labbo agadha wo'munku qeecha ikkasi xawise sokkasi sayisino. Waannu coyi lophonkera ga'labbote, lophonkera keereho. Keeru heerirooti assi'nayihuno horonsi'nayihu, keeru heerirooti loosi'ne lophinayihu, keeru heerirooti dadda'le afi'nayihu. Konne ikkeyo daafira Sidaami mittimmano kaajjito, mittimma billaallisawonke diini assawo amaale hashaasho heme macciishshitinoonte. Qoqqowu fayyimmate biiro sooreette Dr. Selaamaawit Mangashiti ise widoonni islancho fayyimmate owaante dagate iillishate hala'lado loossa loonsoonnita xawisse, Wondo Gennetete umi dirimi hospitaale jawa woxu fulonni minnoonnitanna giddo amado wonshate loosono loonsoonnita coyidhino. Xaphoomu 106 miiliyoone birra fulo assatenni minnoonnitanna qixxeessinete dagate owaante uyitawo gede assinoonnita, uyitawo owaante giddonni tini hospitaale uyitawo owaante giddonni hedeweelcho xisso xagisate owaante, amuwunna qaaqquullu xagisate owaante, hattono xibba buuxo assatenni laaboratorete owaante በተለይ digital ultrasound ያማደው ኬሚስትሪ maashineenata CBC maashineenata lowo xibba buuxo assinannita maashine amaddeo laaboraatoore owaante uyinanni, hattono dare gobate owaante uyinanni, ilshiishate owaante, ambulaansete owaante, faarmaasete owaante እና murunna danqu qaaqquulli owaante no uyinanni. Xaggate shiqo ragaannino illacha tungoonni hajo ikkase xawissino. Xagichu shiqo woyyeessate በተለይ qoqqowinke deerrino lowo xa'mo ikkite keeshshiteoti xaggate qarraati. Qorqorshaho michu ikkita ወይም ደግሞ horonsate xagichu hafanfarre hooltaa siisteme kalanqeeti teo hospitaaleno hanafisiinsayi hee'noonnihu. Hospitaalete loosu harisaanchi kalaa Taaddele Tasammihu xawisanni, hospitaale batinyu kumi mannira owaante uyitanno gede mannu wolqanna uduunne wonshinoonnita ikkase xawisino. Tini hospitaale dagate owaante aa hanaffuro gatissanno qarri yineemmo mitto widoonni kawiinni hadhe daga xeerto gobba hadhanni goda'antannokki gede, hasiissannokki fulora reqeccitannokki gede lowo kaayyooti kalaqqannohu. Maassote amanyooti aana fayyimmate ogeeyyenna qarqaru teessaano uyitino hedonni hospitaale faajjetenni maassante looso hanafasenni hagiirraamma ikkansa coyidhino. Tini hospitaale jammarase dagate woyya owaante uyitanno, daga demmo lowo qarrinni gatissanno yineeti hendayihu. Haaro uurrinsha uurritu kawa kayinni amuwinkeno danchummatenni Danchummatenni kawiicho galaggalamanna danchummatenni ilanna hayiletenni hagiirruuti macciishshamanno. Albaanni hospitaale minantinoikki yannara ha'ne takka'mineemmohu xa kayinni hospitaale minantu kawa lowo gawajjo gattinonke. Ilaannu haa'na'nanna doogo godda'amanno lowo gawajjo noonke. Xa kayinni hagiirru macciishshameonke. Polisete uurrinsha kaajjishatenni dagate keerira uurritino ga'labbote bissa kalaqate soorrote looso hananfoonnita qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu xawisi. Pirezidaantichu tenne xawisinohu qoqqowu polisete marching baande maassiinsi yannaraati. Hamelmal Nuguse. Lame dironna boco aleenni ikkitanno yannara gargarooshshu olanto Kine xibabaatete kolleejera qajeeltanni keeshshitino kiironsanni honsayina shoole ikkitanno maarching baandete miilla federaaletenna qoqqowu jajjabba mootimmate loosu sooreeyye afantannowa faajjetenni maassiinsoonni. Maassote amanyooti aana leelle hasaawa assinohu Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu ga'labbote bissa dagatenna gobbate keerira balaxo uyte loosa hasiissannonsata xawise, konni handaari looso kaajjishate qoqqowu mootimma soorrote looso illacha tugge loossanni noota xawisino. Ga'labbote bissa, poolisete bissa, ki'ne dagate soqqamaanooti, fultinohu dagate giddooti, dagatenni umo'ne dagate sayissine uytinanni reyitineennaati, maassi'neenna fultine soqqanshote iima heedhinoonnihu, gadadisaa'neri lowori hee'rara dandaanno, duushshinokkiri lowori hee'rara dandaanno, mitiimma lowoti heedhara dandaanno, adhitine ka'inoonni alaama kayi diroortanno. Adhitine ka'inoonni alaami daga'yara balaxe ani reya nafa hasiissuro reemmo yaanno. Xa kayi shaannori xaadinonkeri dino. Cincitine hashsha gobba galtine yorsiisaare agurtine umo'ne dagate sayissine uytine ikkadonna daga hexxitaa'ne gedii uurrinsha ikkitinanni gede hananfoommohu riformete coyi kaajje sufaata affine tenne kaayyo tenne tunceenyinni baalunku ikkado ga'labbote bissa ikkitinanni gede sokka'ya sayisammora hasi'reemmo. Qoqqowu keerunna ga'labbote biiro sooreessi kalaa Alamaayyo Ximootewoosihu isi widoonni, qansootu keerenna ayirrinye agarsiisate ragaanni kuri maassamaano dagatenna mootimmate loosira ammanamatenninna amanyootunni qeechansa fultanno gede buuxisino. ዛሬ በሲዳማ ክልል ላይ ከጫፍ እስከ ጫፍ ለሰው ልጅ ሁሉ በጨዋነት የተሞላ ማህበረሰባችን ለሁሉም ዜጎች ክብር የመስጠትን ልማዱ ያደረገና Techo Sidaami qoqqowi giddo qaccetenni qaccete geeshsha lifinxetenni wo'mitino dagoomanke baalunku qansootira ayirrinye aate rosicho assidhinonna tenne altera biso ikkitino olanto qansoota baalaho ayirrinye, baxille, taalleenya kaajjishshe sa'anno gede techo maassamaano danchu akatinni kaajjitinnore qoqqowu giddo heedhanno dagoomira mootimmate loossa baalanta uyinoonninsa eeggo garinni amanyootunni owaattanno gede sokka'ya sayiseemmo. Barraho maassantino maarching baandete miilla mereerinni hedonsa uyitinonkeri xawissino garinni qajeeltino ogimmanni dagansa owaatate qixxaabbanni noota kultino. Makkalaakkiyu kine xibabaawete gibbira ronsoommo daafo insa qaxxaltino maarshi baande ikkine jawaante Sidaamu killileno woshshiishate jawaante ronse. Adhinoommoha qajeelsha tegibaarete leellinsheemmo konni aleno loonse የተሻለ ደረጃ iillineemmo yee ተስፋ aseemmotaati no Sidaamu killilenkeno hexxo ተስፋ ከፍ assineemmoti taati. Xibbenna shoyilloo miiliyoone birri mootimmate loosaasine fushshaatinni lemoo rosi minna ijaarsate millimmo hananfoonnita qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasiyo egensiisi. Kalaa Beyyene tenne egensiisinohu Daayye quchumi huuro xiwirrote olliira mootimmate loosaasine woxu fushshaatonni loonsanni balaxote rosi mini safote kincho tungi yannaraati. Kuni rosu haaroonshi haaroonsha yine ka'neentinni qoqqowu deerrinni faajjetenni hananfoommohu Sidaamuyita rosu mitiimma hiiqqamme xunsine ka'neentinni la'ne Sidaamu giddo rosuyiti mitiimmano ilama hasi'nanni garinni ikkado ikkite lifixa ikkite bilchaata ikkite fultayi nookki daafira kuni coyi soorrama hasiissawo yitawota qoqqowuyiti mootimma gumultiyo. Hatte gumula kaima assine ka'neentinni hiitte doogoyi ha'nummorooti xa rosuya qarra tirreemmo yine ka'neentinni Eela hanafa hasiissaanke yine ka'neentinni qaaqquullu hoshshoye hanafa hasiissaanke, balaxote rosi hanafa hasiissaanke yine ka'neentinni lowo illacha tungeeti loonsayi hee'noyihu. Rosu qooxeessubba injeessanna rosiisaanote dhuka woyyeessa jawa lao tungoonni hajooti. Mootimma loossanno loosi qotira loosaasinenna dagoomu beeqqo hasiissannono yiino. Mootimmate wolqanni calla rosu hasi'rawota jawa jiro gudisnse ka'neentinni shaffanne dandiinayikki daafira baalunku dagoomi ha'la hasiissanno ko loosira yine ka'neentinni qoqqowummuyta millimmooti hananfoommohu. Dureeyye umonsa dandiite ka'eentinni lowo miliyoone birra fushshite ka'eentinni rosu mine balaxote rosi mine loosse ka'eentinni techo dagate sayissannaati la'nanni hee'noommohu. Hakkuyira gobbaanni mootimmate loosaasine insa rajje heedheenna xe'e heedheenna ilamate sa'inooti dino yite ka'eentinni damoozansa uyitino. Mootimmate loosaasinenni afi'noonni woxinni lemoo rosi minna loosate balaxote loosi giddora e'noonnitano aantichu pirezidaantichi kulino. Mootimmate loosaasinenni lemoo ikkitanno rosi minna xa umira hanafate mixi'ne ka'neentinni techo umita kincho worranni hee'noonni. Baalante basera tenne mitte lamala giddo lemoo rosi minna mootimmate loosaasinewinni gamba assinoyi woxinni loonsay.